Kiambo tekeni. Ngizidi hasivo ngiza kundikisa diaka wantu babaka enkuma munani tuye munakimwanda munazingu yetu vene mama kakamekutulwa kilanga mana munakimuntu kikilo kulenda motako munangolo za kimuntu engolo kezikalako watelama wenda wete diambo diojo vene mama kakamekutulwa kilanga muzingu ngemosi kikilu ovuendo yindalelo yantikidio ogindo la kikilu ede de diambo ekuma de ndo akidi ede de diambo weyi ngyantikiladio muntu awonto naona enkindu munazingu kyani enkindu kala tukalanga zao wantu ankaka enkindu zao kimbevu munanitu ketondolo kangako wantu ankaka kimbevu kyani owana kebeta sikilako muntu ankaka ekimbevu kyani okunalongo yani kena kwa ni yekieseko owankaka mpe vomwana yakala yani mosiko ni wadiso ompelo nkento kanti kimbevu kyani onkento kasompa kikumvuvikanga konso muntu kikilo vava ntama kena diambo ko mvuni kadi wana nswa yo wana ketekete yawo kebenene mambo ko kanti muntu awonto no voba kilikale ntona ya kimuntu yetu awonto ni mono madi ya masa mambanga sengene na ngine nkindu zanu zina kikulu vodi ya mudi lueke kikilu mono muntu yensatu avanga kake diambu nkatu engolo zimene munani tu nge muntu ovuende kaka fulu kimosi oyantikidi kudi yindula diambu yaki ekuma diambu ya dilua akidi kanti ngisidi mpasivo yazaisa muntu ndono kundanda ngavo vodi yambu dilua akidi dina engolo zaku kikilo kezilenda tadi ambu dio ko engangu zako za kimuntu entangilu zako za onzo no watanga otadidi kikuledi ambu dio vovelevo kilenda dio kumoni wongako onzambi nunongeyo zaidi kwendi kwa kuvava mpe muntu ko kwendi kwa kuvava tatanlonge ngemosi kaka bakentangwa mokena yonzambi yako mokena yonzambi ndunongeyo zaidi kadi mono nzeye kyanzambi mono sambilanga konzo muntu zaidi nzambi anike sambilanga mono zaidi vo nzambi amesambilanga wenda mokena yonzambi yako tadisa ediambo diako kani kutu dizingidi kanti bosike kuvana kaka emvutu vikutu luakila ngomama kaka kani kutu mono madi ya lumona ngavo taunzan kaka seva ngina mpe mambo mana mekundi kunanga mono niku nakanga mekundi kunanga kemalendi kumbuisa ko kadi nje yenkyafulu yatelamela idina vokonso muntu tufeteza yanga nkyafulu kikilu otelamene munazingu kadi munazingu kina voto akinu ntete zinga enzila ya ndaina masaku ba mayingi tuta obwa kwa yingi tubwa kanti tufete bakange ngolo za telamena idina vo konso muntu okundanda mamuloko lekyaki konso diambo dita kuvange mpasi kubaki kwa kungindu zambiko vo jadi diambo muno kilenda dio kubikaya yakatulo mwela menkatu vokatu idio mwela kukedisongeleko ngeye otomese diambo okudikidi kwa kudiake mpasi kukatu idi mpasi kukanso kudikidi mpasi didina vo tu kalanga tuleka kake minu tu kalanga ngui vo mwene vo de diambo kikilo sedikunda tavo ngase mono ngita kuenda kuna lufwa empasi eza zikita zolendako makungunu maku kaka yonuako makungunu yonuako idiambo disundi didinavo kwena onto no lukunda andanga insamwe lunatini mulumbu kya uno pasivo yavana ya kengolo kwa antu ya lukundi di kadiaka twakalaka kana ngui twakundama yoyo